Azul akk wid aɣ-d-ismeḥsisen. Dagi ad as-degdeg-awen. Yiwet, acu-tt wagi? 2019. La meẓra isem-is ay atmaten. La Rose. Yiwet La Rose, ah. Médoc. D afelleq. Adudi, ah. Acu kan nwali. La Rebbi ɣer adudi. Aḥeqq Rebbi ɣer adudi. Ok, azul fell-awen. Tanemmirt akk i wigad i ɣ-d-ismeḥsisen. Tanemmirt-nwen. Avec un verre de vin. Avec un verre de vin, oui. Donc, azul. Azul d aḥmayan. Nebɣa kan, yeɛni, ad nwali. لم تكن أمسية السبت الماضي كبقية الأمسيات بمسجد ابن باديس الكائن بشارع علي بومنجل. الإمام الخطيب للمسجد يتهم بالتحرش جنسيا بشاب قصد المسجد للراحة بعد أن أنهكه السفر. هنا للجامع، كنت عيان، كنت حاب نروبوزي، كنت قاعد هنا برا، ما كانوش العباد هنا في المسجد. من بعد جا لي هذا الإنسان قال لي: "أنا الإمام تاع المسجد." قال لي: "تبان عيان، لكان حبيت تروح تريح لداخل، عندي شومبرا لداخل، تحب تريح." أنا دخلت معاه، ومن بعد حب يدير واش حب يدير. كي دخلنا لداخل حب يدير واش حب يدير، ومن بعد أنا خرجت، طبعته وخرجت. إمام هذا هددو، قال له: "ما يامنوكش الناس لهنا." قال له: "أنا إمام." قال له: "واحد ما راح يامنك." شهود عيان من سكان الحي أكدوا لنا أن هاتف المتهم المتواجد حاليا في السجن يحوي فيديوهات وصور تثبت جرمه، وأنه متعود على استدراج ضحاياه لغرفة خصصها لهذا الشأن بالمسجد. كي شديتو نحيت له الهاتف تاعو، الهاتف تاعو حاشاك فيه تصاورو هو، وفيه les vidéos حاشاك الزبل. دوك الوقت اللي وصل دوكا الناس كاع ريفولتات، قال لك لازم يروح به بالتلاميذ تاعو. قبل ما توقع هاد الفاحشة، هاد الفعل المخل بالحياء مع خونا، هضر واحد اختي، ناض ليه هاد الامام لو في السجن، قالوا الجامع تاعي واحد ما يهضر. قسما بالله اللي هو ربي، ربي يعافينا، واش لقينا في المسجد ما نلقاوش بالك في السقايف ولا في الزنقة، كيف ما لقينا عفايس ماناش حابين نوروهم للناس العوام باش ما يدوش نظرة عيانة على المسجد. سكان الحي الذين هاجروا المسجد طالبوا الوزارة الوصية بفتح تحقيق حول التسيير الفوضوي للمسجد من قبل القيم. يا حليل، يا حليل، يا حليل، يا حليل. Naɣ Rebbi ma lhant tigi. Ad ɣabɣawen-d yiwen usefru. Bɣan akk medden ad t-ẓren. Bɣan akk medden ad t-ẓren, cedhan ad walin udem-is. Deg uxxam ziɣ i d ad tt-meḍlen, meskint. Deg uxxam ziɣ i d ad tt-meḍlen, bɣan ad mḥun isem-is. Win i tt-yuɣen, ad ineslem. Iqleɛ-as ula d laṣel-is. S taɛrabt yetthuddu iẓeddem, inker ula d idammen-is. D aqbayli ula inexdem, ihudd ula d axxam-is. Lhem, lhem akka i ixeddem. Wi t-yebɣan yenger later-is. Ibeddel lehna s ssem. Ay ibeddel lehna s ssem. Ar ɣur-i. i iḍurr d iman-is. Ha! Ar ɣur-i i iḍurr d iman-is. Tɣaḍ-iyi yelli-s n medden i d-yeɣlin gar ifassen-is. Tɣaḍ-iyi yelli-s n medden i d-yeɣlin deg icewḍaḍ-is. Ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen. Ar wayen yugaren aya. Ar wayen yugaren aya. 15 سنة خليه في دارك. وانت يا اختي، يا بنتي. Ila yiwen ccix n lǧameɛ ad d-ittcetki ɣef tlawin yettruḥun ar ṭarawiḥ. Ara wen-iqqar tilawin-nwen ilaq ara d-ruḥent ar ṭarawiḥ, axaṭer mačči ar ṭarawiḥ i ttruḥunt. Ttakent les rendez-vous i yergazen, ad d-truḥ s lḥiǧab ar lǧameɛ, mi d-tufa argaz-nni umi tefka rendez-vous, ad tali tkerrust ad truḥ. Mačči nekk i t-id-yennan, ccix n lǧameɛ i t-id-yennan. Slet-as bien. Slet-as, slet. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، أما بعد. نحكي زوج كلمات وراني قدامكم كاع هنا. من اليوم واحد ما يزيد يجي لعندي ويقول لي: "يا الشيخ، راهم les jeunes الفوق راهم يدناو لبناتنا." علاه انت بنتك جات تصلي؟ ها؟ بنتك جات تصلي؟ دوك انت اذا قلت لي باللي بنتك راهي جات تصلي، دوك نوض معايا ونديك الكاميرات المراقبه واش راهم يديروا. Arǧu, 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 ay atmaten. Est-ce que teẓram belli les caméras de surveillance daxel lǧameɛ, ils sont formellement interdits de révisionner la caméra, surtout ma nekki deg ubrid, à part les hommes compétents pour ça, c'est-à-dire ddewla i izemren ad trévisionner neɣ ad d-tehder ɣef les caméras, neɣ ayen iḍerrun di les caméras. Les caméras n lǧameɛ, mačči d ccix n lǧameɛ i izemren ad imenasi yid-sent. Dagi, il est en train de menacer les gens, comme quoi c'est lui qui s'en occupe des caméras. Tu n'as rien à voir avec les caméras. Dagi, c'est universel. Ruḥet anda wen-yeɛǧeb. Les caméras, ma yella deg uxxam-ik, d'accord, mais c'est un lieu public wagi. Lui n'a aucun droit de révisionner les caméras. Lamma teḍra lḥaǧa, il y a une plainte, ad d-truḥ la police, c'est eux qui vont révisionner. Nehna ara yawin wagi, yuɣal d netta i d apulis, d netta i d l'enquêteur, d netta i kullec. Ṣafi, leǧwameɛ-agi, zik neqqar-d ccix lǧameɛ d gynécologue, d ayen, tura yuɣal d apulis. Yettrévisionner ula les caméras. Mais c'est incroyable. ما تسكتش، اهدر. راك تقول لي بنتي انا جات تصلي وحاوزوها. اذا بنتك انت جات تصلي، نوري لك كاميرات المراقبه. C'est incroyable. كاين ناس يستناو النساء الفوق في المقصوره، عند الدخله تاع النساء يستناوهم التم، وغير تبدا صلاه التراويح يجي يركبها ويروح، يركبها في الجولف ويروح. تخرج من المسجد، نشوف فيها في الكاميرا، نحات الحجاب، نحات الجلباب، بالميني، النواظر، الشعر مطلوق، ركبت معاه. دوك انا اللي نحب نقوله هنا، Ilha. رجال ملاح. Ilha, ilha, akkagi wen-iqqar ccix lǧameɛ-agi, c'est un plaisir, nekkini d afraḥ i ferḥeɣ. Ur ttceggiɛet ara tilawin ar ṭarawiḥ, ur ttceggiɛet ara tilawin ar leǧwameɛ, parce que c'est un bordel. C'est un vrai bordel, leǧwameɛ d lbordel. Ur ttceggiɛet ara tilawin-nwen, axaṭer ma mačči d netta, netta tura wagi d anḥa i yenḥa. Ilaq d netta ara yessufɣen, xaṭer iwala yiwet teɛǧeb-as, tugi-t, umbeɛd yewwi-tt yiwen nniḍen, yessufeɣ-itt wayeḍ, netta tugi-t, yeffeɣ-it leɛqel. Lukan ad teẓrem acu iḍerrun di leǧwameɛ n Kabylie. Waḥeqq Rebbi ara tbeccem di iserwula-nwen. A lukan ad teẓrem tilawin i d-isawalen ɣef ccɣel-agi daxel leǧwameɛ, à minuit, à 2 heures du matin, argaz-is yeṭṭes, netta tettruḥ ar ccix lǧameɛ. Ar lǧameɛ, ad truḥ ar lǧameɛ. Kunwi ur teẓrim ara, ur teɛlimem ara, ur twalam ara. S ukellex. Parce que ad tt-ikellex, ad s-yini am xedmeɣ aya, wahin, tout ça, netta juste pour ad ixdem ayen ilaqen yid-s, ad ixdem tuzzuft yid-s. Ruḥet a Leqbayel, ruḥet, acu iḍerrun yid-wen? Beṣṣeḥ bnat, bnat ḥram. Ad yuɣal ar igerdan, ha? Igerdan. Rran-ten akk les pédés. في عز شهر رمضان، في العشر الأواخر من شهر رمضان، شهر الدعاء والرحمة، شهر الغفران، شهر التسامح، شهر التوبة. طالق انت بنتك مولا 13 سنة، تقول لك راني طالعة نصلي، وبعد يركبها واحد ويروح. هي 13 وهو 40 سنة، يتمسخر بها، يتحرش بها، ويعاود يرميها. وكي يديها زعما يحبها ولا؟ وخلي يعطي لها تاكل pâtisserie. Keččini a mmi-s n leḥram tḥemmel-ha zeɛma. Ki teddiha nta xas. Aya abondé. Aya abondé. اليوم راني تاكل عليكم، لأنه كاميرات المراقبة اليوم اللي درناهم جهة النساء، درناهم عندنا واحد اليومين، وما كنتش وما قالوليش مع هاد الشيء لو صرا. دوك لازم عليكم حراسة مشددة. طفلة ما تخرج من المسجد. جيتي تصلي التراويح، تكملي التراويح، ودوك نهضر في المنبر. Tura, la police islamique-agi, ad ṭṭfen iɛewzen, ad ttɛassan ɣef tewwura, ad kkaten tilawin, wa wen-qqareɣ, ay Iqbayliyen, bla Rebbi Muḥemmed, ar tkerhem di lḥayat-nwen. Acku d acu wen-d-iqqar dadda-twen Ḥmed. Tebɛem tineslemt, ad twalim acu ara ken-yaɣen. Ad teẓrem d acu ara ken-yuɣen. Ad teẓrem d acu ara ken-yaɣen. Wellah ar terwum d tid yuran. Wellah ar tkerhem di lḥayat-nwen. Cfut ɣef wawal-iw. الحال يجي لعندي. طفلة ما تخرج من المسجد. يجي ليك ما يخلعكش، تقوم القيامة. طفلة ما تخرج. يحوس يفهم، اتصل بيا. احنا ما راناش عايشين في غابة. وديروا حساباتكم. ونعطيكم نصيحة لوجه الله، اللي عنده بنته يخليها تصلي في الدار. Ad tamneḍ ayen إذا كانت 14، 15، 16، 20، 25 تصلي في الدار. تروح تصلي غير تخلص التراويح، قبل ما تخلص الشفع والوتر تدخل تجري للجامع، وغير تخرج، تخرج مع باباها. دير أخي، استغفر الله، اللهم اغفر لي وارحمني. أشكون؟ انت غدوة راح تولي أم، كيفاش راح تربي بناتك على هذا الشيء؟ Mmi-s n leḥram am wagi, ad d-ifk les leçons i tmurt taqbaylit, i tlawin tiqbayliyin, i d-iṛebban irgazen, issufɣen Iṛumyen, ixedmen ddunit, ad ɣ-d-fken i yinselmen amek ad nelḥu. بصح باش يجي لهنا يقلق المصلين، ما نقبلهاش. وعندكم الزهر، رانا في العشر الأواخر، لو كان راني اتخذ معاكم إجراءات قاسية. نعيط تعليم المصالح الأمن. إجراءات قاسية. Tura d-yuɣal kullec ar ɣur-sen. D nutni d la police tura, d ccix lǧameɛ d la police i d iǧadarmiyen. Ahaw kan, aha. رانا في العشر الأواخر، شهر الرحمة والغفران. Ccehr n ddin n Ṛebbi n yemma-k, mačči ma lɣufran-agi-inek. المشاكل كاع تاع الجامع هي الدراري. دوك الطفل في عمره 6 سنين نلقاه في بيت الوضوء. واش راهو يدير في بيت الوضوء؟ راهو يتوضا، قل له ما تتوضاش، صلي بلا وضوء. Fehmem zeɛma. لقيت واحد قلت له صلي بلا وضوء، ما تتوضاش. Fehmem zeɛma, acu zeɛma? Igerdan-nneɣ daxel n les toilettes, i ten-ttaṭṭafen inahen-agi. Alors, netta yenḥa, netta yečča times, ilaq weḥd-s kan. Ilaq d netta kan. Ay warrac. ما تخليش في بيت الوضوء. ولادك راهم يدوروا في بيت الوضوء، ولادنا في بيت الوضوء صغار، 6 سنين، قريب 9 سنين في بيت الوضوء، واحد يجي يتحرش بهم، واحد يغتصبهم. احنا عندنا الناس هذو، المراض هذو في بلادنا، حيوانات بشرية. هذه ما خممتش فيها، تخمم غير على الكاس. واش راه صاير في البلاد؟ Est-ce que يتعاود الماتش ولا ما يتعاودش؟ ربي يهديكم. الصح هو ولادنا، كي نربوا ولادنا هذاك هو الصح، أما البالو فايت. Ṛebbi wladu, Ṛebbi wladek b ccix lǧameɛ, ad teẓreḍ anda ara d-tegriḍ. Wellah ar aḥlil, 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 d aya ara wen-d-iniɣ ay Iqbayliyen. Wellah ar nekkini ad k-d-iniɣ, j'ai peur. J'ai peur de, j'ai peur de, j'ai peur de, j'ai peur de. Alors kul yiwen amek ara s-ikemmel la phrase-agi. J'ai peur des imams, j'ai peur de l'État algérien, j'ai peur de l'armée algérienne, j'ai peur des Kabyles musulmans, j'ai peur de l'islam, j'ai peur, j'ai peur, j'ai peur. Sɛiɣ kan ciṭiṭuḥ-nni le MAK i d-tettarra tarwiḥt. D ayagi. Wamma wiyaḍ akk ttagadeɣ-ten. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Wala ɣer ciṭuḥ-nni le MAK kan i sɛiɣ, yettarra-yi-d tarwiḥt, yettak-iyi-d la joie de vivre. Wamma wigi, ad ma Mḥend ad tmeḍleḍ. Voilà, tanemmirt-nwen. D akucmar, ah. Nɛar d akucmar, ay atmaten. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ar tufat.